utambuke nawe hadi mbele. Kwanza pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Megereza mikrofoni hadi. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo, malaika
Reka haleluya. Haleluya. Mugume muhagarara aho ngaho. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Gutambira Imana. Reka mbivugeho wenda. Hari abantu bazagira ngo ni bisanzwe bene kinka kujya ko kwishungo. Bwana asifiwe. Ariko imyaka yanje ntabwo iyemerera kuri izo ngibyo. Atukuze Bwana. Haleluya. Kandi abanzi bose naho ntuye ndi umushumba mu itorero, ariko kuva muri 1996 mu kwezi kwa karindwi 97 mu kwezi kwa 12
twatangiye kuza dutambira Imana hataraza za sente nico kiza kintera inkomeze rimwe hari umuntu yotekereza akavuga ngo namaranga mutima ya sente Bwana sifiwe ariko Igisirimba twagitangiye sente zitarabaho bukama bucijoro rikama buci Bwana sifiwe Hallelujah. naho ntuye mu itorero umuyobozi w'itorero ariko barabizi Bwana sifiwe barabizi naho noteranira mubonye ntabyinye buri haba ikibazo Bwana sifiwe kubera ko hari mu inkomezi zikomeye n'imbaraga nyinshi twumva kandi muri inzu yavuze neza aravuga ngo nta soni ufite ngo izibyaha byaje Bwana sifiwe umwanya n'umwanzi ariko reka ntangeza haleluya haleluya Hallelujah. haleluya Amen. Tá aí de comentário.